vlakovima. Spremi se za vožnju ti, moćni je vlak. Spreman, brz i tako jak. Moćni je vlak. Društvo to baš je bravo. Moćni je vlak. Moćni čas, spremi se i sredi nas. Brzo stižemo u spas. Dobro stvari riješimo zajedno. Farming Express. Farmer Flicker. Hvala što si došao, Flickere. Tvoja pomoć skinut će mi veliki teret s kotača. Jedva čekam, Fej. Trubim o tome cijeli tjedan. Bip, bip, ovako. Što želiš da prvo radim? Nahranim patke, ovce ili krave? O, uspori malo i povuci kočnicu, Flickere. Prvo moramo izvesti životinje sa stanice. Zatim oprati prasce i ovce i na kraju ih sve nahraniti. Hoćeš li to moći? Iha! Naravno da hoću. Super! Ovako se stvari rade na način farmerice Fej. Ovce se poredale, opraćemo vas sad sve. Zajedno sad zaplešimo, jer do vode idemo. Okupaj me, jipika jej, prljavština sad nestaje. Pokušaj sad ti s prascima, Flickere. Možeš ti to, Flickere, isto kao i Fej. Hej, praščići, dođite na suho. Sada ću vam oprati uho. Ne, prasci, roknite tu! Nemojte mi bježati! Ne! Ne u blato! Što se rimuje sopala? Ne brini, Flickere. Praščići će dojuriti kad nanjuše hranu, pa ih možeš kasnije oprati. Nagic, gic, idemo papati! Pokušaj krave nahraniti sjenom, one malo bolje surađuju. Muknite se, kravice! Vrijeme je za klopu s katapult vagona. Moram naciljati isto kao Fej. Najgori sam farmer na svijetu. Ne odustaj, Flickere. I meni je dugo trebalo da se snađem, ali bila sam uporna i sad sam kao riba u vodi. Nikad neću znati raditi na način farmerice Fej. Flickere, uspio si! Nahranio si krave! Nahranio sam krave! Vrapce mu, to je to! Nemoj raditi na način farmerice Fej, radi na Flickerov način! Dobro mi ide kad radim na Flickerov način, jer to sam ja! Haha! Praščić jedan na tržnici je bio, praščić drugi nekud se skrio. Raspusani praščići, idu se oprati. Je, budem će pjevati. DJ Flicker je tu! O, klik, klak, već zvecka vlak! Odlično si obavio sve poslove i zaslužio si farmerski šešir! Jiha! Ja sam farmer! Čestitam farmeru Flickeru! Najbolji dan u životu!